Yiem naaiv jiex mingh ninh mbuo siang-laangh siang-mbuangz, siang-laangh nor se m'nqorngv nangc hniev, siang-mbuangz zorng jienv m'nqorngv hniev nyei naaiv. Yie heuc ninh mbuo cuotv daaih gorngv waac ndaangc oc. Siang-laangh siang-mbuangz caux Kaeqv Lorh Mbienv Nyaangh oc. Tov mbuo zungv faaux daaih gorngv joux waac daaih buangh taux kaeqv mienh liuz nor, mbuo daaih maanc mingh yienc mbuo lui-houx nor. Tov mbuo baaix dangh zaangv bun ninh mbuo siang-laangh siang-mbuangz oc, caux Kaeqv Lorh Mbienv Nyaangh. Tengx muangx wuov lorqc, ninh gorngv yie tengx ninh gorngv naaiv, yie naaiv mv zeiz siang-laangh mv baac yie zoux ndau wuov batsman naaiv, yie tengx ninh gorngv ziex joux. Duqv laengz zingh yietc zungv ndau wuov nyei aac, ninh nyei gorx mbuo, ninh nyei die mv haih daaih mv baac se maaih ninh nyei gorx mbuo, ninh nyei nyaam mbuo, ninh nyei deix fun yietc zungv gorngv daaih tengx ninh mbenc mv donx hnaangx bun ninh ndau wuov nyei aac. Ninh duqv longx hnyouv haic bun ndau wuov nyei ninh nyei gorx mbuo, ninh nyei fun mbuo yietc zungv ninh mv haih gorngv nzengc mbuox mv baac se daaih gorngv taux ndau wuov nyei mbuo bun muoz-doic caux ninh nyei fun mbuo yietc zungv fun oc. Mv zeiz gorngv ninh nyei gorx nyei fun mv zeiz yietc zungv nzengc. Ninh nyei muoz-doic gorx wuov deix nyei yaac se zeiz fih hnangv nzengc. Ninh gorngv mv dauh dauh nyei mbuox gorngv duqv nzengc hnangv, se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv laengz zingh. Ninh nyei dorc wuov, ninh yietc zungv nor oc. Ninh nyei dorc youz gorx everybody nzengc nor. Se daaih gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, mv haih gorngv nzengc mbuox mv baac se dauh dauh daaih hnangv nor. Okay, it's okay. First of all, I would like to say thank you to my parents, my brother-in-law, my sister-in-law for helping me throughout this wedding. Without them, I would not get through it. Especially my nieces and my nephews for guiding me through the right way of getting a traditional wedding. I would like to appreciate all of you guys and all the guests for coming tonight. Laengz zingh oc, ninh mbuo gorngv duqv yaauc nyei. Ninh mbuo gorngv camv nyei nor lorqc, mv baac naaiv gamh nziex haic nor se daaih mv gaengh buatc jiex mienh camv hnangv nor nor se daaih gorngv duqv mbuoqc naaiv daaih laengz zingh aqv. Being the best man, I would like to thank, I would like to congratulate my uncle and aunt for getting married. Dih hnoi taux ninh longc auv nor, wuov ninh nyei uncle zuqc tengx ninh zoux best man nor, ninh gorngv zuqc hnangv nor naaiv America deic-bung naaiv mbuo zuqc tiuv daaih hnangv nor zoux ga'naaiv. Mbuo mangc jienv oc, dih hnoi nor zuqc hnangv nor. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz. Okay. Being the best woman, I'd like to congratulate Lisa and Steve. You know I love you, and I'm very happy for you. You know what? They know that you will be happy with their daughter. That's why they pick you. Okay, yeah, that's it all. Okay, baaix naaiv zaangv bun ninh mbuo oc. I hmuangv siang-laangh siang-mbuangz caux Kaeqv Lorh Mbienv Nyaangh zungv.